Drug katovar abangphu APHLC asong aphan sanghan lapen tangka kerapdun. Borjan APHLC candidate Sangpi Martina Katharpi aphan truck katovar abangphu atum khei kachinghon ajoine sanghan lapen tangka tame rap pajirdun. Lakha 21 number Borjan constituency keparlo pini Vosik achiklo niphai 4 arni adap porphai 9 apor malom Sangti truck katovar abangphu APHLC asong aning kethe lapen Karbi akhei aphan keraikom asong pu aning thesi pini bang 50 sose chelangsi ahem theku pale damsi sanghan lapen tangka tame kerap pajirpon. Lasonsi MAC kilik kangvai kethurdun Sangpi Martina Katharpi tame ansose aning theponsi haivekji pu ningjepon. Lapen aning kangsam pen Sangti truck katovar abangphu atum aphan lamchak chipipon. Lapen MAC haidet pulote Karbi akhei kesung along ke kaike tame cherap chetodunji pusi pherangke along pachinipon. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglongkiri Abirta. Nang cheng ta. Cheng, nang. Pachalo ta. Tangte pini labangso APHLC All Party Hills Leader Conference asong pen kethurdun labangso Martina Katharpi baideo ahem nanglitum Driver Association pen nangkehumri aputhak kopi puji nanglitum? Itum la kipu, ibang ke point lo, de nelitum ning chingsam. Lasi la khei aphan kachisong lo pusi nelitum ning thelo, lasi laso ang si nelitum do-an, la jirpo atum aphan tame chingki chethan pen lasi ning chedon sar pensi nelitum kevanglo, lasi la nai chetonglo. Lasi nelitum angbong along tame chingki chethan pensi chetong pensi kevanglo. La candidate aphan chetonglo. Tangte nanglitum Driver Association pen kopi akenang kedo pensi pini labangso ahongjai along chetong nangkok? Nelitum labangke nelitum ke demand abangke ave, office tame nelitum ke kachoklem chodam abangke nelitum ke jirlo phirlo dam nangkok. Lasi lahai along khei jongsi isivetlo pulote nelitum dampi dampro le do tame, nahok le dam tame, bang state le dam tame nelitum kesung avelo. Mane aphrang STC kai ahut atum ason la aphrang osomar le tovar along damra tirok pu tame bang police atum kahumji, bang aso le pine tame, pilo, dada pusi hangji, mane ik pusi hangji, puson system si non abangke latum aparty abangke laso khei along latum dolo pulote mane nelitum anta mo arnisi ke dampi dampro tame jok tame chibhong chingchek avelo. Pusi nelitum abangke latum aphan ning thesi laso party along pini nangchihumrilo. Nangli hem along labangso Borjan ahavar along la gari kevek abangphu atum pen nangli hem nanghumrilo. Tangte labang alanglitum kehumri alamthe along nangli ko-an ardi piji haidet aphi? Neli jongsi haidetlo pulote alanglitum kopi akenang, kopi akesung ke ne mas tame lahai aproblem an sitame neli un-an ke kepasolve dunji aphansi neli klemdunpo. Lake non abangke alanglitum akesung ke ne kopi particularly abangke neli abangke an chini lang mati di. Lasi mo ajat akesung sitame nelisi dak Borjan angkang apharman nelisi karjaplo apot. Lasi Truck Association atum pini nangkehumri ke ne ateng pen sitame neli sitame mo haidetlo pulote alanglitum akenang an sitame, alanglitum akerap kenangji, ke ne ajajat kephurok ke ne sitame tangka poisa det le.